Chini obo bisi kwtalni kha kaham tei hambai yapharo, chibai yapharwi chwng tini o jaga Tripura Rajya Upojati Gonomukti Porishod ni ahobane chwng press meet khainani thangwi tongo. Chini press meet ni mul lokho wngkha hwnkhe thanai 1 tarik December 2024 o Delhi o, Delhi ni Harikishan Singh Surajit Bhavan o kaisa sara Bharat borshoni Adibasi Rashtriya Adhikar Monch ni ahobane o jaga kaisa convention wngkha. O convention o sara Bharat borshoni Adibasi jonogoshtini bibhinno songothon ni torof theke 300 jon protinidhi o jaga o manjakha. Oro nukjakha je bhoyonkor bhabe Adibasi rokni je odhikar, bishesh khaiwi kormosongsthan, chakri bakri ni je jaga bhoyonkor bhabe khosorwi tongkha. Bahai khe khosorkha hwnmale chakri o MAC twlangya, sorkarni somosto rashtriyo sompotti ba songstha tabuk besorkarikoron khaiwi private khaimani phole, private hwnkha khe to jaga reservation kuno proshno kwrwi, phole ST, SC sangatik bhabe deprive. Hwnkhe chini kok wngkha somosto dhoroner besorkarikoron khaimani bondo ma khainai ebong kendro ebong rajyo sorkarni somosto shunno pod puron ma khainai. Karon kendro sorkaro tabuk 10 lokho, 10 lokhoni kasakasi shunno pod tong. 10 lokho jodi shunno pod tongkha khe aboni bisingo se tabuk prai 1.5 lokho ST je reserve seat tongmani, abono itimodhye bono bilupti, mane purapuri obono obolupti, chakrini jaga abono bondo khai chirikha. Hwnkhe tabuk bishesh khai je 10 lokho bisingo sobche bising khe rail o prai 3.5 lokho, protirokha, swarashtra doptor hai doptor khubui important, desh rokha khainani proshne, Bharatiyo, Bharatni sarboboumotto rokhani proshne Home Department ebong protirokha obo ottonto joruri, important. A doptoro porjonto prai 2.5 lokho moto post tabuk vacant. Esara prai 40, 80 ta doptoro miliwi 10 lokhoni upor mane shunno pod tongo, chini kok kok taratari puron ma khainai. Ebong besorkari khetre bo ST, SC ain maniwi reservation ma khainai, ek number dabi. Dui number dabi hwnkhe chini o jaga o rajyo sorkar bo, bishesh khai o jaga chwng BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar phaimani yagulo Bamfront sorkar tongphuru 2018 porjonto 1,62,000 chakri khainai. Tabuk nukjakha, e BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar phaimani yagulo 2023 ni hisabo, 24 ni hisabo nukjakha, chakri khainani songkha wngkha 1 lokho prai 1-2 hajar. Prai bola jai 60,000 kasakasi chakri khainani songkha komi thangkha. Aboni bisingo 10,323 tongo. Protek bosor tamo hwnai nini 2-2.5 hajar khai retire tongo, thwio. Phole prai 50,000 ni upor tabuk mane current jeta chakri khai tongmani songkha komiwi hisab khaikha khe prai ada samori, ada sorkari songstha miliwi 60,000 moto shunno pod tongo rajyo sorkarni. Abo ichha khaikha khe je kono somoyo borok niyok khai mano, kintu niyok khaiya, niyok khaiyawi outsourcing khaiwi nini tamnai o thikani madhyome, contractor rokni madhyome borok niyok khainani chesta khai tongo ba niyok choli tongo. I niyok, i dhoroner outsourcing bondo ma khainai. Dui number chini dabi wngkha hai je Songbidan Songsodhoni, mane Songbidan Songsodhon khaiwi 125 tomo Songbidan Songsodhoni bill oti joto taratari pass ma khainai. Tamni bagwi hwnmale etodin IPFT saka Tipraland, Tipra Motha saka Greater Tipraland, borok o dabi no etodin dore Greater Tipraland saini sara wngya hwnwi o dabi no atkogwi tongmani. Hwnkhe tabuk to kuno bada kwrwikha, IPFT bo Tipra, mane tabuk Tipra Motha bo borok, Tipra Motha bo borok tabuk nini 125 tomo bill no jodi somorthon khaikha hwnkhe, chini dabi bai ekmot wngkha hwnkhe, tabuk to tai kuno osubida kwrwi. Kaje kuno bada tabuk kwrwi, obade ei bill pass khai mano, kaje central government taratari khe ei 125 tomo bill no pass khai thung, aboni logi Kokborok no ostom topsili ontorbhukto khainani uddog nathung. Ar 3 number dabi hwnkha khe chini village committee nirbachon joto taratari somo ghoshona khai thung. Karon tamni bagwi hwnba 2021 ni pore, 2021 no village committee nirbachon ni meyad ses wng thangkha. 2021 ni pore onekguli nirbachon wngkha. Rajya sorkarni Bidhan Sabha nirbachon wngkha, parliament nirbachon wngkha, Tristar panchayat nirbachon wngkha, sara desh o nirbachon wngwi tongo. Tamni bagwi village committee nirbachon no tini obo bondo khe tongna kok laini. Abo to Delhi ni permission nangya, Delhi theke village committee nirbachon ghoshona khainani dorkar kwrwi. Rajya sorkar no mano, hwnkhe Tipra Motha ni montri tongo, Tipra Motha sorkar bai kwrwngjak, IPFT sorkar bai kwrwngjak, BJP ni sorkar, bo jaga bada village committee nirbachon khainani, kaje village committee nirbachon ochire khainani bagwi ghoshona khai thung, ar aboni logi wngkha CAA ain batil ma khainai. CAA ain batil khaiya hwnkha hwnkhe chwng suru thekeno ei andolon, ei tamnai ei dabi ni birudde, karon CAA chini deshoni tamnai rajniti, orthoniti, samajik je tamnai nature, boni upor bhoyonkor dhoroner akromon phainai. Karon Bangladesh, Pakistan, nini Sri Lanka, parshoboti je rastro o, Bangladesh o tabuk prai 2 koti kasa kasa Hindu tongo. Tabuk CAA khai nwng jodi emne se Bangladesh ni moulobadi, o jagani BJP moulobadi mililaiwi duita protijogitamulok wng tongo, jekunu somoi jekunu ghotona wngnai, ar ghotona wngkha khe oro hapai khe bono nwng tamnai nagorik ri rwnai, obo to wngwi manya. Kajei ete o jagani rajniti orthoniti ni pura bhoyonkor dhoroner bharsamyo nosto wngnai, aboni bagwi chwng sakha CAA batil ma khainai. Kuno mote ei CAA karjokori khainani bagwi uddog nai manglak, jodio Delhi ni sorkar tabuk o CAA ain karjokori khainani bagwi somosto uddog grohon khai. Itimodhye West Bengal o borok CAA ni ain motabek kisu borokno nagorik rwnani bebosta already khaikha. Hwnkhe obo jodi wngkha hwnkhe chini mane khubui khoti wngnai, aboni bagwi o ain no batil khaidi. Ar aboni logi onek lorai songram ni pore forest je ain, tamha bono ain, jeta manmani 2005 o, ete jug jug romwi jara forest elaka tongnai, i je patta manmani prai 1 lokho 30-32 hajar, 12 lokho ni upor kani jaga, jeta forest right ni bisingtwi manmani. Tabuk i Forest Conservation Act bill ni bisingtwi tabuk borokni je odhikar abo ses wng thangnai. Karon o aino tongo international border elaka theke 100 kilometer ni bisingo kuno forest ain karjokori wngwi manglak. Hwnkhe chini Tripura rajyo 1 inchi phano jaga forest right ni bisingtwi manani kok kwrwi. Karon Bangladesh je international border, i border theke 100 kilometer ni bisingo sobtano kwlai tongo. Hwnkhe forest right abo purapuri okijw wng thangnai, ete jara patta mankha ba bobishoto patta manwi mano, borokni kubui i ain ni motabek moha bipodo kwlainai. Kaje i Forest Conservation Act no bo chwng sakha batil ma khainai. Ar aboni logi REGA ni samung porjapto khaidi, bibhinno tei onnanno doptor ni bisingtwi samung rwnani bebosta khaidi. Ar rajyo ebong ADC ni simahin durniti, tabuk protidin no potrika khulukha khai, nongni social media khulukha khai protidin no kuno na kuno prante durniti ni sobi poriskar porichchonno bhabe kai tongo. Kaje ei erokom bhabe to choli manya, durniti bondo ma khainai. Othocho chini bubagra saka ADC 1 taka jodi rang khoros wngkhe sobta website o tisogwi rwnai, swchho proshason upohar rwnai. Kintu tini biyang thangkha, tini ADC, village committee, rajyo sorkar, emonki mukhyamantri ni office porjonto yasi sujagwi tongo. Eirokom obostha, kuni dino Tripura o obo hai obostha wngya. Kaje simahin durniti bondo ma khainai, ar aini sason protistha ma khainai. Aini sason tini kwrwi. Charidike khun, sontras, rahajani, ei to obostha. Aboni bisingo sal phaikha khe orchestra, mane tamnai nesha, drug, Ei somosto twi gota rajyo ekta tamnai onischiyota bhobishyotni dike choli tongkha. Biyang school khuluknai, school khulukyawi chuak dokan se khulukdi. Ei to obostha. Kajei ei obostha choli tongmaya, aboni bagwi All India chini Adibasi Rashtriyo Adhikar Monchoni habane, oro chini rajyo chwng Gonomukti Porishod ni habane, ei 11, mane 5 dopha dabite chini gono obosthan wngnai. Nongni bisingtwi chwng bebakno onurodh khainai, jate chini andolon success wngwi manna twi. Bo tarikh sir? Nai ko 11 January 2025. Time sir? 12ta theke 3ta porjonto. Okay, sara Tripura ni no? Na, chwng muloto Khowai district, West, Khowai, Sipaijala, Gumoti, tai baki phainai borok token phainai, kintu chwng o gana gini ni borok rok.